O le sainigalima lea na faia ananafi i le va o le Malo o Samoa ma Amerika e pei ona saunoa lona Sui Failautusi Christopher Leyden. O le uunaia lea o le galulue fegalegaleaʻi o Malo e lua. It will be increasing cooperation between our countries on aviation matters, so hopefully we can have more flights between our countries and increase cooperation bilaterally to make sure that we can have more interchange between our countries and hopefully open up our civil aviation routes. Thank you. Saunoa foi le Sui Failautusi o le Malo o Amerika i mataupu tau i vaalele ma le faamoemoe ia faaopoopoina ai le tele o vaalele feoai i le va o Samoa ma Amerika. O le siitia o tulaga tau le galulue faatasi ai o lona atunuu ma Samoa i mea tau femalagaaiga i vaalele, o le faamoemoe lava foi lena ia tele ni vaa e malaga mai i Amelika i Samoa, faapena foi le agai atu i le isi itu. Peitai na faafetaia e le Afioga i le Palemia le auaunaga faaauau a le Malo o Meleke. Ua maea saini le Ao Mamalu o le Malo Tutoatasi o Samoa le Afioga a Tuimalealiifano Vaaletoa Sualauvi II, ua tofia mo Tupuaa ma Tunumafono ma sui usufono o le Palemene. Tala mai le Ofisa o le Komesina o Faiga Palota ina ua fesiligia le Afioga a Toleafoa John Stanley, ua maea ona faafoi le poloaiga i le Afioga i le Fofoga Fetalai e faailoa i ai le faamaoniga a le Ao o le Malo o sui o usufono ua filifilia e itumalo Vaisigano 2 ma Safata 1. Ma atagia ai le vave ona toe pale mai faipule o itumalo na avanoa nofoa mo sina taimi. Pei o le suia mai e Tunumafono Claire Taitin le Susuga Seve Te'ifuimaono o le FAS, lea na aveese e le Faamasinoga lona nofoa ina ua faamaonia ana faatosina o le palota. Peitai na toe fo'i mai lava le faipule o Vaisigano 2, le Afioga a Motuopuaa Heni Papali'i, na ulua'i fili e le itumalo i lana palota tele 2025 peitai sa alu faatutoatasi ma toe fo'i ai e faapalota lona ulufale atu i le Vaega Faaupufai o Pulea le Malo i le taimi nei le FAS. O le manumalo o Tunumafono mai Safata 1, ua ia folafola le sau i totonu e fai le tautua i le itumalo ae le o le isi itu. Ua maea avatu le faamaoniga a le Ao o le Malo i le Fofoga Fetalai o le Maota o sui ua filifili mo le Palemene o Samoa. E vaiaso atoa lava lea e fai ai le aoaoga faapitoa a leoleo. O aoaoga o leoleo o Samoa o lo o faia e leoleo faapitoa mai Ausetalia i le poto masani o le avea ai ma leoleo, ma o lo o faatino lea aoaoga i le faleaoga o leoleo i Tafaigata. O le auga o le polokalame ia siitia le tomai o leoleo Samoa. E le gata o le poto faalemafaufau, ae o le faatino o le galuega. Ma e le gata ina maua le poto faalemafaufau, ae o le mafai ai ona o latou faatino i le taimi e manaomia ai le galuega aemaise o le luitau e feagai ai ma leoleo i nei vaitau. Ua saga faamausalī ai lava le sootaga o leoleo Samoa ma Ausetalia i le fesoasoani mai e faaleleia atili le malosi faaleoleo a Samoa ae o le tulaga tau le puipuiga o lo tatou itulagi. O le itumalo Anoamaa 1 lea ua oo atu i ai le sainiga o le feagaiga o le galulue faatasi ma le toomaga moe puapuagatia ma faatino ai le aso 2 o le masina o Mati. O le sainigalima na faatino e le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o Tinā ma Tamaitai e auga i le galulue ai faapaaga i le va ma itumalo o le atunuu i polokalame e silafia atili ai auala e puipui ai tagata mai sauaga ae o le faatupu o sauaga. Ma saunoa ai le Minisita, le Afioga Moefaauouo Julius Ah Kui, i le taua o le omai faatasi e opogi le faamoemoe. O le laasaga ua oo i ai e sili atu nai le faapaaga, ua o se auala e puipui ai o tatou tinā ma fanau mai sauaga i totonu o tatou nuu. Ma o le sao fai faatasi mo faiganuu, taitai lotu, o komiti, o autalavou, ma vaega uma o le siosiomaga mo tupulaga i le lumanai. O le Fono Faavae a Anoamaa sa avatu foi le latou lagolago e aofia ai lona Taitaifono le Afioga i le Faipule, ae o le Failautusi ia Tafilipepe Opeta ma le Teutupe Taito Apoliu Sau. Ma latou faafetaia Malo Aufaatasi le UN Trust Fund ae o le toomaga. O le sainiga o le galuega fai faatasi ma le toomaga mo e puapuagatia e aofia ai le Susuga a Tafatoa Samuelu Fruin o le Teutupe ma le Susuga a Ruta Masinalupe o le Loia o le SVSG Community Law Centre. E 30 ofu po o vest po o ofu ia ma pulou tali pulufana ua faameaalofa mai e le Malo o Amerika i leoleo a Samoa. O le meaalofa lea na folafola faatasi mai ai ma le sainiga o le Open Skies Treaty i le faletalimalo o le Taumeasina i Moataa i le afiafi ananafi. O nā vaega uma e lua ua atagia ai le galulue feoeoa'i o Malo e lua i le puipuiga o le saogalemu, ae o le faalautele atu o avanoa o le vateatea faava o Malo mo femalagaaiga vaalele. Ia siitia ai le numera o tagata e afea Samoa ae o le fesoasoani foi i lona tamaoaiga. Ae o se vaaiga lea i le afiafi ananafi mai le faletalimalo o le Taumeasina i Moataa. As the Prime Minister said, there's no American Fiji, there's no American Niue, there's no American Tonga, but there is American Samoa. And it's a special honor to be here in the presence of the governor of American Samoa. And sir, thank you very much for your presence today. I hope that the ties between our two nations, the United States and Samoa, can be enhanced by your government and the people of American Samoa that are a natural bridge between these two great nations. And speaking of bridges between our two nations, I think our people are maybe the greatest bridge. I'm told that more than 240,000 Samoan Americans live in the United States, plus another 50,000 in American Samoa. And those people, those are ties of flesh and blood that unite our two nations. So our relationship, unlike with many countries, it's not just diplomatic, it's personal. And those kind of bonds are not breakable. So I am a diplomat, and I will be in office for some number of years, hopefully. And then other people will occupy my chair. But I think it's those bonds of faith and family that our people share that are the truly unbreakable bonds between our people and the Samoan American diaspora and the people of American Samoa are really, truly the best ambassadors between our two countries. It really gave me great pleasure to sign this. Lau Susuga i le Taitai o Sauniga, lau Susuga Siaosi Salesulu. Ia lau Afioga i le Failautusi o le Malo tele o Amerika, lau Susuga Landau. Afio lau Afioga i le Kovana Sili o le Malo o Amerika Samoa, lau Afioga Pulealii Nicolau Pula. Afio lau Afioga i le Fofoga Fetalai, afio Afioga i Sui Palemia, Minisita o le Kapeneta. Afio lau Afioga i le Sao na Faapito, aemaise le paia maualuga o le Palemene o Samoa. Diplomatic Corps, le paia ma le mamalu maualuga o lea ua malutauee i le tatou taeao ma le aso. Faatalofa atu i le agaga faaaloalo. O se tasi lenei o taeao tumatila i le tatou savaliga i le tatou faigamalo. Ona a tatou toe manatu i futia ua sola ma aso ua alu, o lea faatoa faalua pe sao au lenei talu ona omai se faigamalaga faapea a le Malo tele Amerika e asiasi mai tatou i Samoa nei. E le o se mafutaga faatoa tau faailoa ua ova ma le 50 tausaga talu ona sainia aloaia le tatou feagaiga faava o Malo ma le Malo tele o Amerika i ona vaega eseese faava o Malo. Ae le mafai ai ona vaea le falaooto i le tatou va faafeagai ai ma le tatou uso ma le aiga mai Tutuila ma Manua. Le ala foi lea matou te fiafia lava e faatalofa atu i le agaga faaaloalo lau Afioga i le Alii Kovana Sili o le tatou Malo tele o Amerika Samoa, o tatou fa ma faiga o paia tumau, tatou o le uso, aiga, e u lava tau i le pau. O le agaga faagaeetia lena o le afiafi lenei, aua e matou te talitonu e ui ina vaevae tatou e atunuu mai fafo, ae tumau lava paia o Samoa mai le taisamasama seia paia Fili ma Puletuu na tauilo ai Malo. O tatou sootaga ia, tino o le toto, tino o le eleele e maiu lava tau le pau e i ai le taeao lenei. Ma ou te fiafia e faailoa atu nisi o talanoaga sa fai i le taeao ua sola. Faatoa ou faalogo lea i ni upu ua leva ona ou fia faalogo i le Malo o Amerika. O le a omai ma le atoatoa e fesoasoani mo Samoa i Sisifo. Atonu o le tele lava o taimi e falala le latou tilotilo nai Amerika Samoa, ona i lalo le latou vaavaiga faale-va-o-Malo. A o analeila na ou lagona ai le agaga faafetai ina ua saunoa le Susuga i le Alii Failautusi, ia, o le a tutu mai o latou tauau e fesoasoani mo tatou i nei. O lenei la aso, ia, e fiafia lava e faalauiloa nisi o fesoasoani laulautetele se lua o lea ua tatou mafuta ai, o le sainia aloaia lea o le tatou Open Sky Agreement. O se tulaga faagaeetia ona o le tulaga o lea e tau tapena a tatou kamupani vaalele. O fuafuaga alualumamao a le tatou Malo aua le siitia o felauaiga, ia, aemaise tulaga tau feoai o si o tatou atunuu e le gata i Amerika Samoa, Amerika, Ausetalia, Niu Sila ma le lalolagi atoa. A o le aso o lea ua tatou faatasi i le sainia aloaia o le tatou Open Sky i le va o Samoa, Amerika Samoa ma Tutuila. Aumai se tatou patipati tele mo lea faamoemoe taua. O le aloaia o le taunuu mai o Amerika e aofia ai le ava o le feiloaiga ma tā paipu malo taunuu, ae o le Afioga i le Palemia.